Good day, my fellow Nigerians. My name is Ogbonge Okpabrikata Mwizino, the Oga Patapata Jagaban one of Nigeria. I am also the executive president of the Federal Republic of the Republican Federation of Nigeria. Thank you all for voting for me in the last election. This is plain. I know other political parties are not happy because I win the election. What type of I know pé other political parties, they do wuru wuru, they do mago mago, they do plenty plenty nkan buruku to win the election. They rig the election, they thief ballot box, but they don't know pé ojoro pass ojoro. My electoral malpractice wey I do, e pass all the yeye things wey dem do. Me wey I don give INEC chairman 4 million to help me keep my mouth shut. I want you to know pé I lie small in my manifesto. I tell you pé I will tighten security in this country, but actually, na me be the Baba Sale of those bandits. You see the economy that I tell you pé I will improve. Well, let us forget that one. Let me just chop my own share of the national cake for my 4 years and leave. I dey tell you the truth now, make you hear. No be say you go come dey protest if I enter finish. If you protest, I will tell Olopa make dem tear gas you. Dem go fire you. Just let me enjoy my money in peace. That's all I have for you today. Thank you and God bless you. I remain your president, Mr. Ogbonge Ogbaprikata.